Жәлар реизарахь адепутатцәа ралхрақәа рымҩаԥгаразы аамҭа маҷны иаанхеит. Ари аҭакԥхықәра ду зцу аус еиҿкаарала имҩаԥысроуп. Убас алхратә комиссиаҿы ашәҟәы иҭагалоуп 136 аԥшьгаратә гәыԥи аполитикатә партиақәа ԥшьбеи. Февраль 10 инаркны ихацыркхеит адепутатрахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара. Уи хыркәшахоит алхрақәа 10 мш шрыго, март 2 рзы. Аԥшьгаратә гәыԥқәа рҟынтәи акандидатцәа рышәҟәқәа рыдкылара хыркәшахоит февраль 20 рзы. 92-ҩык иаларҵахьеит, партиақәа иаламҵаӡакәа, апартиақәа зегьы рышәҟәқәа иаларҵахьеит. Апартиақәа зегьы-зегьы ртәы ҳадаҳкылахьеит. Жәецы аизара ианҳамаз, Аинар, партиа Аинар атәы ҳадаҳкылеит, ҩык, значит, иқәгылан дара рҟынтәи, рызынтәык гәаҳҭеит, рышәҟәқәа зегьы гәаҭан, иҳашьҭхьеит. Хпартиак иахьала ҳазааҭгылеит, ҳахәаԥшит, ишыҟарҵаз, ишаарҭиз рышәҟәқәа зегьы аагәаҭан, урҭ ртәқәагьы зегьы ҳадаҳкылеит. Алхратә комиссиа хада алахәылацәа аизарақәа мҩаԥыргоит. Урҭ рҟны иахәаԥшуеит Жәлар реизара адепутатрахь зкандидатурақәа ықәзыргылаз ршәҟәқәа агха рымоу-ирымаму. Иахьанӡа аилагарақәа аарԥшымызт. Ашәҟәқәа иҳауз зегьы-зегьы даара ирацәан, даара ирацәаны иҳадаҳкылеит. Исҳәарц сылшоит, значит, азин заҳамҭаз ауаҩԥсы дҟамлеит, избанзар рышәҟәқәа зегьы ибзианы, имазеины иаҟан. Уа агхақәа иҟақәазгьы, значит, убриаҟара ицәгьаны ирацәаны иҟаӡамызт, иаанукылартә рышәҟәқәа. Иҳәатәуп иара убас, Жәлар реизара адепутатрахь зкандидатура ықәзыргылаз алхратә комиссиа аҟынтә хаҭала аршаҳаҭга анроулак нахыс аӡыргара алагара азин шрымоу. Ашәҟәы аниоулак, кандидат депутатуп ҳәа ашәҟәы аниоу, убри аахыс иара агитациа азиур зин имоуп. Ҳаиааиуа амза 2-нӡа арегистрациақәа зегьы ҳрылгароуп. Амза 2 рзы амза 12-нӡа аамҭа рымоуп, рызынтәык дарбанзаалакгьы рызынтәык агитациа ааҵара. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа иажәақәа рыла, урҭ аусура иазыхиоуп, ԥынгыла ҳәа акгьы рымам. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.